Колхоз, совхоз саҕана илии үлэтин солбуйан үгүс техника кэлэн оччолорго улахан сэргэхсийиини таһаарбыта. Бастакы тимир көлө сир үлэтигэр туттуллар араас тэрил олох сайдыытын кэрэһэлииллэр. Ол кэмнээҕи техникалары көрдөрөр Егор Сыромятников тэрийбит музейыгар биир идэлээхтэрбит сырыттылар. Туора Күөлгэ былыргы техникалары көрдөрөр, билиһиннэрэр бэрт сэргэх музей үлэлиир. Бу холобура, холкуос саҕанааҕы Урал массыынаҕа олоробун. Маны олохтоохтор бэйэлэрэ кырааскалаан, өрөмүөннээн, чөлүгэр түһэрбиттэр. Онтон бу 1962 сыллаахха оҥоһуллубут Бөлөрүүс тыраахтар. Ама маннык быһыылаах этэ дуо диэн киһи соһуйар. Бу курдук биһиги көлүөнэ харахтаан көрбөтөх тимир көлөлөрө, сири таҥастыыр, оҥорор сэп-сэбиргэл арааһа элбэх эбит. Музейбыт саамай историческай тэрилэ. Көрөгү курдук пояс. Ону локомотив оҥороллор. Туран эрэ үлэлиир. Маһы оттон иһигэр уу киллэрэн, паар ылан, ол паарынан поршенка үлэлиир. Ол поршенка бэйэтин көлүөһэтин эргитэн баран, оттон били туох передача буолла. Ременной передачанан генератор эргитэр. Иннинэн генератор эргийдэ да уханьыыр уоту биэрэр. Иннинэн бу Таатта улууһугар нэһилиэктэртэн хаамай бастакы уоту Дьүлэйгэ бу сүүрбэччэ отучча дьиэҕэ киллэрэн тураллар. Маны барытын 1983 сыллаахтан оччолорго оскуола учуутала Егор Иванович Сыромятников тэрийбит. Быйыл баһылык Олег Осипов, оскуола дириэктэрэ Оксана Гуляева көҕүлээһиннэринэн Егор Иванович дьиэ кэргэнин, аймахтарын, доҕотторун көмөтүнэн ардах-хаар хотуппат сарайа тутуллубут, сирэ бетоннаммыт. Музей оскуола бас билиитэ буолар. Оҕолор нэһилиэк сайдан кэлбит историятын кэрэһэлиир түмэлтэн элбэҕи билэллэр. Дөссө хайдар аныгы техникалары гиннэри хабан көрдөрөр музей булары баҕарыам этэ. Ыччаты тыа сирин олоҕор чугаһатыыга, олохсутууга бу музей күүскэ үлэлииригэр мин баҕарыам этэ. Түмэли өссө ситэрэн-хоторон биэриэхтээхтэр. Хас биирдии экспонат суругун-бичигин оҥоруохтара. Маны сэргэ нэһилиэк сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит дьон пааматынньыктара туруохтаах. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.